Ассаламу Ӏалайкум. Тахана делкъа ламаз дан оха маьждиг чу веанера со. Ламаз дӀадерзош, куралла арахьаьжна со беа некъа юккъе лаьтташ. Цхьа хаза тайна жима саг ву, цхьа хаза тайна йоӀ ю. Церан кепе хьаьжча, захало дуьйцуш лаьтташ ду уьш. Беа некъа юккъе латта уьш, хьалаайъа оьхуш машенаш ю, маьждиг чу оьхуш баккхий нах бу. Беа некъа юккъе иштта урамах дӀа а таьӀна лаьтташ ду уьш. Делахь, со жима волуш хилла хӀума ма дазалера. Ма чӀогӀа кегаделла кхин, хӀун ду те шуна аьлла, ойла йо волавелла со. Суна дагадогӀуш, баккхийчара хьадуьйцуш, юьрта юккъе Ӏа а хӀоьттина, кегийчу наха захало дийцина дац. Хьо цхьана юьрта тӀе а, нахана тӀе а, нехан махка а, нехан юьрта а, хьо захало дийца вахча, цу юьртан шичой бу, мехчой бу, гергара нах бу, урамера нах бу, бехке нах бу. Оцу йоӀана аралатта товш дацара. И йоӀ йолчу лулах дӀа а воьдий, лулах чуьра саг хьа а кхойкхий, кхалсаг. Хьажахь, оцу хьенехке йоӀе захало дийца веанера со, гӀа а гӀой, церан чуьрчаьргара пурба а даккхий, ненигара бакъо а яккхий, мало дӀа а вийций, и йоӀ хьаялийча окхуза чу, хьо йисте а лаьтташ, хьо теш йолуш, цуьнан и захало дӀа а хьахийна дӀагӀур вара со аьлча, чӀогӀа оьзда а долуш чекхдолура иза. Цхьаъ далехь, теш хуьлура царна юккъе, шолгӀа далехь, и хьавеанарг мало а, цо хӀун леладо а, и йоӀ йолчу дайшна а ховра. Ткъа тахана Ӏа араяьлла и йоӀ. Иза мичахьана а ца хов, цига хи тӀе йоьду, ша туькана йоьду, ша гӀуллакхе йоьду, ишколе йоьду аьлла, цхьана гӀуллакхана дӀаяхана иза. Цуьнца и захало дуьйцург мало а ца хов, цо хӀун леладо а ца хов, дайшна цо хӀун лело а ца хов. Я хьавеана кӀанта дайшна а хӀун леладо а ца хов, иза мичахьана а ца хов. Валлахь, цхьана агӀор вай оцу доьзалшка дӀа а дуьйцуш, и ойла юкъера захалонаш оьзда дац шуна, гӀиллакхе дац шуна, товш дац шуна йохуш вай дийца ца дуьйцехь, юьхьӀаьржо мел кӀел йогӀург ма ю вайн кхара. Вайна хӀун хилла а ца ховш, хоттал Ӏа чу гӀом ма ду вай. И вай гӀиллакхаш лардан дезара вай. ХӀара саца муха дер ду? Сай-сай гӀуллакх дац. ДӀа аьлча, йоӀе, цунна цӀийнах нах баьккхина, лата гӀертар бу, Ӏа тхан йоӀе хӀун яхара? Ой, юьрта тӀе хьо Ӏаш хилча, хьан юьртара йоӀ хилча, хьо вац цунна дола дан дезаш верг. Лулахо елахь, хьенан елахь, тайпана елахь, еца, оцу юьртара хьан ма ю иза? Оцу юьрта тӀе дийна дийнар хьуна тӀе ма ду. Сан гӀуллакх дац. ЙоӀе ала товш дац, къонах чу а воккха саг ву. Зударша ала деза йоӀе. Ну, оцу тӀевеана къонахчунна ала мегар ду, тӀе а вахана саг ву, хьан верзал хӀе, хьо кху юьртара вуй, вац. Хьо кху юьрта тӀе цхьа гӀуллакх дахьаш веаний, веана, о, юьрта юкъа дӀа а витина, о, захалонаш ца дуьйцийта хьуна. Хьан волу со волчу, цига чу хьаялург ю хьуна йоӀ, йисте теш хӀума бохьана, хьайн захало а дийцина дӀагӀург ву хьан. Рицкъ хуьлехь вӀашагӀкхетар ду шу, ца хуьлехь, Дала динарг хӀума ду шуна. Валлахьи, сингаттам бу шуна хӀара. ХӀара сингаттамаш чу а бохкуш лелаш бу шуна нах. Кегий берш баккхийчаьрга хоттуш бац, баккхий берш кегийчаьрга иза дӀаала товш хеташ бац. Дала диканиг дойла кхунах. Ассаламу Ӏалайкум.